Næstur að mælendaskrá er Sigurður Kári, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta og takk fyrir þessi svör, Gísli. Mér langar til þess að spyrja þau út í ummæli ráðherrans hérna, sem var hérna gestur okkar áðan. Það kom fram í hans svörum að yrði verðtrygging afnumin, þá væri staðan engu að síður svo að það væri ekki hægt að afnema verðtryggingu á lánum sem þegar hafi verið tekin eða þegar hafi verið veitt. Og ég myndi vilja spyrja því hvort að þú ert sammála þessu sjónarmiði ráðherrans og ef svo er ekki þá myndi ég vilja biðja þig um að svona gera okkur grein fyrir þínum sjónarmiðum í þessu. Takk. Já, þannig loksins komið inn á mitt sviðlögfræðina. Ég er nú sammála því að það er mjög erfitt að breyta gildandi lánssamningum almennt og varanlega nema út af gríðarlegum forsendubresti sem að varð frá 2008. Ég held að það sé algjörlega löglegt að breyta verðtryggingunni afturvirt miskusti frá 2008 með vísan til lagalegra sjónarmið forsendubrest og fleira, 37. grein samningarna líka. Ef hins vegar við erum að tala um breytingu á gildandi samningum óháð því, þá held ég að það sé nú betra að bjóða upp á nýtt fyrirkomulag sem deilir áhættinu betur og síðan sé einhver breytingar réttur eins og ráðherra kom nú inn á. Hann í að því að það væri þá hægt að finna aðra leið og það væri auðvitað auðveldara eins og ráðherra nefndi í stöðuleika umhverfi þar sem að verðbólgu áhættan sem væri þá henni væri breytt, hún væri ekki eins mikil akkurat á þeim tímapunkti. Þannig ég held að séu margar löglegar eða einhverja löglegar leiðir til að gera þetta.